dim y perfformio gorau heddiw Huw yn y byn bai Colin? Na, canlyniad oedd y beth mwyaf disappointing. Yr un o ddau os passes o play a cyfleoedd na ni creu yn iawn. Mae rhaid ni sgorio coliau pan da ni'n cael y cyfleoedd. Ac un o ddau camgymeriad mawr ar ei costio'r gêm. Mwy na thebyg, da ni'n cadw stats o bach gemau fel hyn, gemau gyfeillgar, ond swn i'n meddwl, mwy na thebyg, gathen ni fwy o'r bel trwy'r gêm, ond nathon ni'n rhaid y chances i ffwrdd na da? Na, dyna di peth. Ti'n modd rhaid ni edrych yn ôl, ti'n modd mae pawb yn siomedig, ddim mwy na fi. Ti'n modd dwi eisiau ennill bob gêm dyn ni chwarae. Dyna di'r neges pan dyn ni'n mynd allan i chwarae bob gêm. Ond mae gyda ni'r fi ofyn i fanna, so mae Ginny'n neud y stats yna fo. Fel ni'n neud, oedd nhw'n counter-attacio'n dda, oedd ni'n dweud, anna'r amser nhw, mwy o peryglis oedd nhw, oedd pan yn ni efo'r bel. A fel ni sy'n neud pethau fel yna. So mae rhaid ni dysgu nhw, cadw siarp ni. A ddim neud mistakes, os ti'n neud camgymeriadau yn ebyn tîmau reit da, ti'n mynd i colli gemau. So mae'n bwysig, ond mae dal yn pre-season. Dyn ni heb di colli dim pwyntio heddiw, a ni ddim ennill dim pan ni gael gêm gyfartal yn ebyn Lerpwl. So mae'n iawn i pawb gwyno, dyna i beth nhw, ond mae gyn dysgu a gael yn barod at gêm cyntaf flwyddyn di beth bwysig. Be ti'n neud o fitness o'r ogia? Ti'n hapus o sut mae y pre-season di mynd y gemau i gyd ac y training? Do, ti'n ar ei lot nhw cael 90 munud i fewn heddiw, oedd hwnna'n bwysig, dyn ni'n bell o'n i rwan. Gan ni dal 45, dal i ffwr, a gobeithio cael 2 neu 3 gwynebau newydd i fewn. Dyn ni'n gweithio arno fo, ond mae'n bwysig bod ni'n dod â pobl iawn i fewn i'r clwb a ddim jyst yn ar rysio fewn, dys gen ni ddim y bres i wneud mistakes. Mae'n bwysig bod ni'n cael y boes iawn i wneud y clwb yn well. A faint anodd ydi o, chos da ni'n clywed rhwng y cae bych chi o, da ni angen hogan newydd ac yn y blaen, a dwi'n siarad efo chdi'n aml, bob wsos ydan da ni'n cael chat. Ond faint anodd, dydy bytys neu dim o'r uchel a rhan mwyaf clwbiau yn y cyngrair, a mae tîmau yn gwario pres mawr ar chwaraewyr, does? Faint anodd ydi o weithiau i gael mwyn ffitio fewn i bytys neu? Mae'n hawdd i fi gwyno, mae bob reol yn gwneud hwnna, ond na, mae'n anodd. Ond y peth, dim yn rhaid ni, mae gen ni budget i gweithio fewn. Mae rhaid ni gael y chwaraewyr gorau i fewn i hwnna. Falle bydd ni gael yn gwneud rhywbeth wahanol i rei y tîm eraill, edrych am lôn o rwle. A dyna beth dwi'n trio wneud. Ond os does yna neb yn well na beth sy'n gan ni am y pres da ni'n talu amdano nhw, does yna ddim pwynt o dod yn nhw i fewn. Mae rhaid ni dal efo bechgyn sy'n gan ni. Mae pawb yn dechrau cwyno a beth fel yna, ond mae pawb yn gofio meddwl, 4 yn ni gorffen blwyddyn diwetha ac ennill y play-off final. Mae hwnna ydy'r gorau mae'r clwb yma erioed i wneud, a ni dal yn ffrwstredig. Mae rhaid i pawb jyst gael think bach o lle dyn ni wedi bod i lle dyn ni rwan. A rhaid i byn o trust yn fi. Ac os dwi ddim yn delifro, mae'n amser i fi fynd. Ond dwi'n coelio fy hun. Mae'n siomedig dwi'n gorau siarad fel yma a dechrau flwyddyn efo pobl yn gwyno. Ond dyna'r job, mae'n clwb mawr, mae pobl eisiau pethau'n barod sydd byn. Ond na ni dal ati a gael y boes iawn i fewn i dechrau flwyddyn. A wedyn mae gennym ni 3 gêm ar ôl wan? Oes, gêm nos Fawrth wan. Conwy? Conwy. Wedyn Dysadwn, gêm mawr Dysadwn, dwi'n meddwl. Oedd hwnna'n test mawr yn ni. A wedyn gorffen y fi i ffwr a gweld beth i fyna. Ers yna, gobeithio cael 1 neu 2 gwynebau newydd i fewn. Ond os ni'n gofyn mynd beth sydd efo ni am dipyn bach, mae'n rhaid ni. Ond dwi'n meddwl bod 1 neu 2 o gwynebau newydd i fewn. Mae pawb yn gwybod beth dyn ni angen. Dyn ni angen pobl i cystadlu yn bob safle, cael 2 yna. Dyn ni'n edrych am gol geidwad arall i cymaru efo Tyler. Dyn ni'n edrych ar rhywun falle ar y chwyth, efo troedd chwyth. A dyn ni'n edrych am blaenor arall i roi pwysau ar beth sy'n gynnu. Dyna beth dyn ni'n edrych ar. Ond os mae pobl yn dod i fyny sy'n well yn safle eraill, ni'n dod yn nhw i fewn hefyd. Mae'n dal dipyn o ffordd i mynd cyn dechrau'r flwyddyn yma. Ac yn ola, rhywbeth positif ydy sut mae'r hogiau ifanc wedi fewn yn y 19s. Maen nhw wedi gwneud orgraff reit da, do? Mae Cai wedi gwneud y dda ar y chwyth, Fab ar y dde. Maen nhw wedi gwneud yn wych. Mae'r osian, mae pawb eisiau gweld osian, ond dydy'r boi ddim yn mynd i seinio'r clwb. Mae'n mynd i cael ei cyfle i mynd i clwb arall llawn amser. Dyn di roi dipyn o platform iddo rwan. Falle dipyn o bach o false hope i'r fans. Ond mae osian ddim eisiau bod yn y clwb i deud y gwir. Mae eisiau mynd llawn amser a mi wneith o gael ei cyfle. Ond dyn di roi cyfle iddo fo. Mae di siwtio ni i roi munudau i pobl eraill. Ond mae'n bwysig bod pawb yn deall beth yw'r sefyllfa yn y clwb. Ac dwi'n gweld fel rheolwr tîm, dwi'n gofio delio efo beth mae pobl yn dweud, ond
os maen nhw gyd yn gwybod y sefyllfa, mae'n dim yn well rhannol. Gret. Diolch chi fod mor onast, Huw. Ja, mae'n iawn. Just job i di ennill pethau. Dwi'n neb eisiau ennill mwy na fi. Fi sy'n mynd at rwan a dal i brif o peth fel yna. Mae pawb yn mynd am peint rwan a symud ymlaen i'r gêm nesaf. Dwi'n gofio cael o a newid o gyd efo'r cefnogwyr tu ôl i ni. A mae wedi bod yn briliant. Ond dwi deall bod nhw'n ffrwstredig, ond oedd i wneud, does na ddim pwynt wedi cael ei colli yn y di ennill. Yn ei colli holi fel blwyddyn diwethaf gêm cyntaf. Wedi dal ati, ydyn ni wedi bod yn dda eto pre-season yn erbyn Lerpwl. Wel, di wneud, so ddim pwyntio yn y gem yma, gem cynta, a wedyn geith pobl dechrau pwyntio ar y bus di bach mwy wedyn. Gret, diolch ti, Huw. Diolch ti. Diolch.